Kardom pini nili la so rada cha tai long nai klang tu abang la pulo prai nili irui bak la son do koklo ke bang be la si pini nili la bang so cha tai bang thu bang ke PGR VGR long le phuthak nili kape klang dun kang tung mate a kachuning ri dun kang tung la son hello kedam tang apor ahok ne mai litum emethang hem hong thu mate emethang akar biang long emethang adimak long emethang hem tikku bolong si litum vi phik bunang lo bang long pen si elitum emethang hem si li si reng sunang lo ning duk me me khang jang alang lapot si songjapo nok bepo tumalang litum ahem rit sai ko anlo ni chibi kok pen song dhorom amen chipu pe pin pen labang so PGR VGR pharman ka chi song akor te la pen ngi re tong phan suri suri kardom mate suri suri ning kangsam churu part piglo lasi la solong nili taka chi ni dung kang tung lapulo labang so PGR VGR long le pen litum khai dhorom song dhorom chipu pe pin party amen chipu pe pin pen ratcharia song atuma phan sitame penangan nok bepi atum sitame chuning ri bom lo la solong kwan ma ke claim ke dam nai ratcharia song tum sitame pali papleng tong ne de lo la posi la solong non pinipi posili tum reng sunang kok hu sonang kok emethang adim emethang klong methang hem hong thu long vi phik ki bunang labang hok ning duk me melang la posi non do bom ate non cari bom pulo tangte elitum Karbiang Long Autonomous Council a chief executive a CEM Dr. Sir Tuliram Ronghang Phansitabe pini alang liebangke karjo no mandelo stame alang listame bor i bom lo lapen ke penanga tum pulo pini songonok be kachikrong atum pini power wede atum pini kaning jedun ahok lo alang litum khans tame churu lo ke pe redun poson lo lapot si la solong kedam tanga pors tame ningkan cap CM choda da pors tame pini labang so eviction claim thek thedat lapu pinang ana rat chari song tum stame mate song ham phang tum stame chupaklang dun lo lapi ponma pulo tangte non por bangke litum ajak ding klui pen labang solang litum phan ke chak mate lang litum phan hembrit pachikim lapen ke ahem non RCC building nang dode da phi ilitum aki plung ye phana banga ki sungdo pu bangke litum kaduk we rasta me chini pemelo angkur chisak long tangde da phi elitum labang songkur ka helangi phan ke litum pornang chaji te majo laposi nilimadu bhanta sorsang tung te rung tung te pini sa Dr. Tuliram Ronghang stame bor i pon bom lo kedam tang por stame litum ta thek long bom lo labang so litum a white paper po long stame litum por hilu pulu te litum chini peme po kon malangli ki claim nai ken kam chhar yak nai lai sonver phan kali kapre kapre ka sai do ko posi alangli sitame tong ede lo stalang li claim clay pupe lo lasini li pungtung bangke pini labang so non power wedelo tema sita power do unbom hut labang so PGR VGR long leke ningkan cap leke sugalilo te nili song men pom de lo sita power ke do unbom hut alang litum sita me un edelo lapene pipo si theglong ledel lo hala suhut lalo nili chuning rigang tung bangke lasi laso kupisiki un eder lo pulo tangte nanglitum chari bom sarkar hut sitame chuchini lo lason thotsi non bang along kaning yedu no bangke litum joy kitema laso posi kupuson siki unji labang so bidi le litum ri lo na labang so PGR VGR long lepen ilitum kachisong pini airset prung set ahok lo chisong nang po labang ke nili chisong dat pulege pugali lo chisong vek nang po tebon sita
elitum lapen kaching ton I kacheron I kepini kache chau I kache theng I kacharwo I la sorsa I political le kachuan I pen yola hai bang ke nili matha nam banga wedat nahi pusi pulo pini labang so serang hoi kang nilong atum sitame la so serang hoi ing ni pen pini ing nilong ledat la so song a party tom phani lemen pupelo sitame alang litum kang ni unbom hut sitame pie porsi un edela la sinon ke labang so song party song dhorom chi pupe pin pen elitum ki un je phan bor ira pelona stame litum kaching ton kachoron kaching thi la pu bang kalida nak pok ku pusi ki unji la so abidi bang lai litum ri ra pelona athe litum khei suang bong elitum nilikai ta ningje lo kibe ke che atum elitum phan polisi lang noi elitum phan apply si pini achar sobe elitum khayang bong elitum pini achimi pen okai tame elitum ka chebharang deng la son sido kupini alam sonba komani ke chok chelo pulu elitum labang so mi phi ga che thor labang so apresmit kang ni labang so ke chok che ka che jong bang jume me jun no ka ching ton ka ching thi yo labang so bang awedat po son te nili ma thada bang a khei tum sitame litum phane ke lang dun elitum alama ki thek ser tum do elitum alama ki kachini tum do lai tum sitame litum phan ekang nek I bang la so alang litum la pu hello lang tum khai ke pu elitum phan na hatiar son sing nc bang ta che than si litum la pu son elitum phan nong nu ako anso se ke wan thuje phan la son do ko kiti la pot si pini song men pen political men pen pasan chom krai elitum ke dam tang por sitame la posi litum kaita ningje bomlo kesi ta ning siwet do thek khai moyor bung pule litum runi rothom rupli phodoko pipot manang kok elitum lastame chethan bomlo la soi litum un edat ning siwen thin siwet ka we potsi political men pens elitum pasan chom krai dolo la potsi ke wangjilang elitum labang so PGR long le phutha ko som si litum ing samjin pen kaibong ot krai kali pen labang so ron mai chi thur the pen ing samjin pen nai pu alang li sa Dr. Tuliram Ronghang sitame apor en chat ji pu alang li sitame ningje ponlo labang so por litum kachong hong hut do clip kali da nei hok lo kapa memori aning pa puri son lo nang litum ka che song nok be po nok be pi tum phan sitame choru par pik lo ke wang jilang sitame PGR long dat kali adui hoi long pendang lok konan ma ke chok che ke le doan Karbiang long school pendang lok Karbiang long tuar melang pendang lok konat ma ke chok che ke le long pen elitum ke pekeng dun bang ke hok lo choru par pik lo lahai long stame jong dunang po jong dunang ni la pugali lo ni le bang ke pini council BJP do bom lo penap ke akaprek ka song la son si sarkar ke do la son si dambong po permanent post kali lahai ke lasi serang hoi kang ni un bom atum phan sitame ke jong dun ke pekeng dun bang ke la ke dorkar lo lapen ke jong dun apa keng tum khala karju tom bang tar junang po nang apa keng nang apa re dun lo pusi ke chok che ke jok ke lili ka che jong along pen ka ching ton ka horon lamme lamnu ka che chok ka che theng ka lidat pen ing samjin pen ka che jong dun do nang po ka che jong along karju tom bang star junang po asini lipini labang so video chihek pen nili sonse pon lo asi nang litum nili channel jong sia kimilang mate ke chok che ki lili nang pakeng dun long bom je phan pulo tang te nili channel nang litum subscribe tha lapen ke comment salong nang pachini dun sta nili chok che lili don sitame nang litum nang pakeng dun popune lining thesi pini kadu kabe Karbiang long songjapi mate khai ka ching hon ko teng year ni marli po pi phurung tum phan nili mane labang so a channel nang litum nang pakeng dun popune lining thesi ing ton kong lo kardong